Kātahi anō a Kīngi Tūheitia ka whakapuaki i tana kauhau ōkawa ki te marea kua tae atu ki Tūrangawaewae Marae mō te Koroneihana. I roto te katoa o tana kauhau i te reo Māori, ā, he maha ngā kaupapa i kōrerotia mai e ia, ko te mātuatua o ērā kaupapa rā, ko ngā piki me ngā heke o tōna ake whānau i ngā marama nei. Kei Tūrangawaewae tō tātou tangata a Anzac Pikia, nō reira Anzac, he aha te tino aronga o te kauhau a te Kīngi? He nui āna kōrero e pā ana ki tana tama a Korotangi me tana mahi whānako, tana tātā e te te ture i ngā marama kua hipa atu. Ā, i kōrero ia mō te nui o te mamae i utaina ki runga i te whānau, ā, te kāhui ariki, te Kīngitanga me ngā kaitautoko i te Kīngitanga. Ā, i kōrero anō ia e pā ana ki tana hōhā ki te hunga pāpāho me te hē o iti o ā rātou pūrongo. I kōrero anō hoki ia ki tana hōhā ki te hunga e whai ana i te kōtui hapori, Facebook, YouTube, ā, me tā rātou kaha whakawhiu i te Kīngitanga, i te Kīngi anō, me tana tama. Ā, nā, i whakapāha te Kīngi ki te motu, ki te ao katoa. ā, mō tana, ā, mō te mahi a tama, ā, tama, nā, he whakamā hoki nōna te whakairi i taua kōrero i tana koroneihana. Ā, ahakoa tērā, e aroha nui tonu ana ia ki tana tama, ā, koirā hoki te mea nui ki te whānau. Nā, i kōrero hoki ia e pā ana ki tōna hauora, ā, nā, i ngā marama kua hipa atu, pāngia ana ia e te mate huka, e te mate pukupuku anō ia, nā, ko ngā kōrero o te wā ināianei, ka, kei te piki rawa atu tana ora. Mm, ka pai tēnā, mīharo hoki wēnā whakamārama, Anzac. He aha ngā kōrero e pā ana ki ngā tohu hōnore a te Kīngitanga? Āe, he, he tohu hōnore hou kua whakatūria e ia, he rite ki ngā tohu whakamānawa a te kāwanatanga o Aotearoa nei, ā, e, ehara i te mea e, e whaka, he tohu hei whakamānawa i a tāua te Māori, i ngā tāngata rānei nō Waikato, ā, kua tīmata ia te tītari i te tuatahi me kī o, o ana tohu, tītihi ki a Koro Wētere, a Titihi ki a Princess Kekaulike Kavananakoa mō tā rātou mahi, ā rātou mahi hāpai, whakapiki hoki, whakatairanga i tō tāua iwi Māori. He kōrero tōrangapū tā te Kīngi i tēnei tau pōti, Anzac? I kōrero ia ki te iwi kia āta whakaaro i a koutou e pōti ana i tēnei tau. Nā, he nui hoki wāna mihi ki ngā kaitōrangapū Māori e wehe ana i te whare i tēnei, i tēnei tau, nā, ki a Tāriana Tūria, Pita Sharples, Shane Jones, Tau Hēnare, he, he whakamihi anō i a rātou mō tā rātou, ā rātou mahi i ngā tau kua hori. Ka pai Anzac, e mihi ana ki a koe i ēnā whakamārama āu. Anzac pikia i Kirikiriroa e te iwi.